Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Esaki ta e último programa ku nos por dediká na polítika. Pa nos repasá un tiki nos historia promé ku nos drenta den e tópiko. E tur yu di tera ta drenta fila nan polítika pa sirbi nan pais. Aruba no ta diferente. Promé ku Status Aparte sigur un lucha grandi pa por a separá e isla aki for di e konstelashon antiyano. Pero tambe ta mira divisionnan entre avp, mep ta wordo funda y ta logra Status Aparte. Ta keda atras un polarisacion hopi grandi den e pueblo Arubiano dividi. E problemanan, nos por a corda e tempo ey campaña ta cierto lugarnan bo por drenta cu bo bandera. Asina tabata. Y nos a drenta Status Aparte Sigur reconociendo por ehempel Henny Eman cu a hereda e Staats Aparte y a haci di Aruba y a duna inicio loke awe nos tin. Sigur sigui despues pa Nel Oduber tratando sigur pa equilibra pa mantene gastonan ariba e pais den su manera coloquial y sincero siemper sirbiendo e pais. Despues nos ta conoce Mike Eman, nos ta wak sigur un push grandi den economia, e cambionan grandi cu Aruba a conoce ta bao di e signatura ey y tambe ta laga un debe astronomico pa nos pais. Nos ta mira cu sigur despues di Mike Eman nos tin e gobierno di Evelyn Wever-Croes y nos tin di bisa Ku un aire fresku a drenta nos pais. Nos a konosé un gobièrnu ekilibrá, nos a konosé maneho durante pandemia ku a sigur a marka Aruba for di e resto di e islanan di Karibe i temponan difísil ekonómikamente. Awe nos tin di bisa ku Aruba ta hopi Tin hopi pas, tin hopi ekilibrio i sigur e lider a sa di enkurashá e pueblo semper ku un di e palabranan favorito ku ta resilensia. I awe nos ta un gran plaser nos tin Evelyn ku nos awe. Evelyn danki pa aseptá e invitashon. Kiko bo por agregá na mi entrada Evelyn? Danki Rafael. Danki pa e oportunidat di ta riba programa. Kiko mi por añadí no? Ta ta Masha elocuentemente spliká. Mi ta kere si nos wak bek historia di pais Aruba. Eigenlijk di esencia nos ta un pais hopi resiliente. So kiko ku nos a pasa den, nos a sali afó. Kiko ku nos a enfrentá, nos a surpasá. Si bo pensa bek, bo kòrda bek, por ehèmpel pa nos a logra nos status aparte no tabata fásil. Tabata un lucha di hopi aña, e lucha a wòrdu bandoná, despues el a wòrdu tumá bek dor di Betico Croes den felis memoria i el a sa di uni e pueblo tras di un ideal, esei ta pa Nos pais ta un pais liber y esey a yuda tambe cu nos a logra na aña 86, e mes no a piba pa OIT, pero tabata un lucha grandi, tabata un lucha fuerte, tabata un lucha cu hopi interesnan no tabata kier pa nos logra. Despues nos a haya nos den diferente otro situacionnan, manera e desaparicion di Natalee Holloway tabata ta un situacion hopi dificil, ku a wòrdu manehá e tempu ei na bon forma, mi tin ku bisa pa e gobièrnu di Nel Oduber. Nan no a haña nan ta atendé solamente ku Natalee Holloway, nan a haña nan ta atendé ku 9/11 tambe den meun periodo nei, nan a haña nan ta atendé ku e krísis ekonómiko mundial tambe, pero nan a enfrentá i nan a surpasá. Nos tur a surpas'é, pero nan a lider'é. Despues awor aki nan nos a haña nos ku pandemia mundial ku niun hende tabata kier pa pasa. Pero ta en realidad y nos a enfrent'é di forma digno, nos a lucha duro y mi ta kere ta e union einan atrobe, e forsa di union, mi ta kere e amor ku nos kada un tin pa nos pais a logra, a pone ku nos a logra sali afó asina impreshonantemente, asina lihé. Sí. Mi ke puntra bo, Evelyn, ora ku bo a drenta gobièrnu, sigur e debenan astronómiko no tabatin buffer pa yega na préstamonan adishonal. Pasa nos un tiki ariba e temponan ei i kon a sa, mi ta kere ku tur kos ta pasa ku un rason i ora ku bo ta bin sigur di e sektor di impuesto, sektor di finansas a toka abo spesialmente atendé ku e tarea grandi ei. Pero pasa nos den bo palabranan loke bo a konfrontá. Mi tin ku bisa ku mi tabata den parlamento den oposishon den e añanan ku a bin e Koninklijk Besluit, e KB, na aña 2004. Ya kaba nos ta mira presupuestonan ta bin tur e añanan promé i nos ta bisa e gobièrnu desde 2009 bo no por sigui gasta plaka di e forma ei. Nan ta kontestá, Sí, bo sa unda bo plaka ta bai. Pero esei no ta bèrdat, pasobra e proyektonan ku bo ta wak ta plaka ku a wòrdu prestá. Ke men nan tabata i gasta tur e plaka ku Aruba ta tin i tabata presta masha hopi sèn. Anto nos tabata sa ki kos ki ta bai malu, pero nos no tabata, nunka nan tabata tin e transparensia pa informá kiko ta pasando. Pues ora ku nos a wòrdu informá na komienso di yüli di aña 2004 ku ta bai bin un Koninklijk Besluit, un KB, pa e prome minister e tempu ei, el a gara nos tur di sorpresa. Nos di oposishon tabata indigná, pasobra nos ta haya ku no mester a yega asina leu pa Hulanda bin tuma over. Bo mester por a evit'é. Ta p'esei nos a traha duru pa nos tin un Status Aparte. Pero nan, nan, nan mal maneho no a stòp einan. Klaro, a bin un CFT ta kontrolá e kosnan mihó, pero pa bo bai di deficit na treshen, kuatshen, sinshen mil, bo no por bah'é zomaar. Dus e mal maneho tabata struktural durante nos den oposishon. Ke men dia nos a drenta gobièrnu na 2017, nos tabata sa ku tin mal maneho, nos tabata sa ku e debe a a wòrdu redoblá te na kasi 90%. Pero ta ora ku nos a drenta nos haya sa eksaktamente ta kiko ta e situashon i ku no tabatin plaka mes den kaha. Esei a hinka nos den ful un otro bo pensa liña di pensamentu. Nos a drenta, nos tabatin un idea, nos tabatin un vishon, nos tabatin un deseo, pero na e momento bo mester a atendé ku e krísis finansiero. Promé kos ku nos kier a hasi ta bai papia ku Hulanda pa yega na palabrashonnan nobo ku Hulanda, pasobra e palabrashonnan ku nan a yega ku Hulanda na Hulanda kuné nan no ta ta kumpliendo ku nan. Hulanda a bisa nos, nos no ke papia ku boso awor aki. Aruba, nos no ta konfia Aruba. Nos a bisa, si, pero gobièrnu a kambia. No, pero nos no ta konfia Aruba. Handle boso kos promé djei nos ta papia. Pues pa kasi un aña largu nos mes a buska solushon sin ku Hulanda tabata na mesa ku nos. Nos a logra pone un poko tres, un poko órden den desórden, un poko plaka ta kumsa drenta por a paga e e debenan ku tabata tin òf e kuentanan ku tabata habrí. Anto e ora nos sinta na ku Hulanda mesa un aña despues, na novèmber 2018, nos a yega na un akuerdo preliminar ku nan. I di ei bo por bisa e relashon a kumsa mehorá ku Hulanda. Nan a weten ku nos ta serio, nos no ta djis papia i hasi e otro, nos ta papia i nos ta hasi. Pasobra esei tabata e norma promé ku esei. Korekto. Semper ta duna un cara na Hulanda y despues e isla ta bay den otro direccion. Correcto, correcto. Pues esey ta e lo nos a logra despues di bo por bisa dos aña, un aña, un aña y pico, y tog mi ta mi ta contento cu nos a logra esey pasobra por lo menos nan ta ta confia nos atrobe. Pasobra ora e pandemia dal e ora e ora berdad bo ta lomba contra muraya. Claro. Y na e momento eynan tampoco ta ta facil. Bon, pa Hulanda mes tampoco no tabata fácil. Pa henter mundo e tabata un situacion difícil. Anto, Hulanda no por a deal ni cu su propio problemanan, ata nos ta bin bati na porta, pero no tabatin otro moda. Dus mi ta hopi apreciativo cu nan ta, nan a presta nos e placa. Ya, mi no ta aprecia tur e condicionnan draconico cu nan a pone, pero mi mester bisa si no ta pa e placa nos no sobrevivi. Pero sigur mi kier, mi kier hinca e parti ki aden, pasobra for di Isla Kòrsou a bin un comentario Pa e forma kon a negoshá ku Hulanda, unda ku a apliká un negosiashon textbook, un negosiashon di textbook, pasobra a a pone Aruba den un skina, a eksigí lo máksimo en kambio pa por a trese e alivio finansiero. Pasa nos kon a arma henter e plan aki. Nos semper a bisa ku nos kier un relashon ku Hulanda basá riba respèt, respèt mutuo, mi ta respetá bo, bo ta respetá mi, i riba madures. Semper nos a bisa Hulanda esei, nos ta bin bati na porta pa kalke weshe-washe, si nos bin, ta pasobra ta kos hopi serio. I den e negosiashonnan nos tabata tin eigentlik dos punto di salida. E promé punto di salida ta ku nos mester di nan ayudo, pero djis pa nos overbrug whatever ku nos ta hasiendo. Pues nos a disidí internamente ku nos ta bai demostrá nan ku nos por. No ta tin hopi espasio, pero den e poko espasio ku tabatin nos a demostrá, nos a prueba nan. Anto p'esei na mesa, nan no por a bari nos p'e mesa zomaar, paso nos por a mustra nan den dos aña promé ku e pandemia kiko tur nos a hasi. Kon nos mes a bai pone órden den e desórden finansiero promé ku nan a bin na mesa ku nos. Esei a krea un sierto rèspèt pa ku nos. E di dos kos ku nos a disidí ta ku apesar kon difísil e situashon ta, nos no ta bira emoshonal. Bo ta keda zakelijk, bo ta keda trankilo, bo ta keda, manera di bisa, koelbloedig. Pasobra ku emoshon bo no ta logra nada. Nos koleganan di Sint Maarten ku Kòrsou bira hopi emoshonal. Pero nan tin otro relashon ku Hulanda tambe. Nos no por afòrte. Anto esei a pone ku Hulanda ta bisa, bon, ta kita pasa hende aki na Aruba? Aruba ta lomba kontra muraya, pero gobièrnu ta sigui firme na mesa, sigui firme na mesa. I esei ta lokual ku eigenlijk a a yuda nos un poko. I bra mi tambe haya komentario ne for di for di Kòrsou, vooral Sint Maarten, ku ku bo sa manera ku boso nan a pake an ta un bon manera. Loke nos a hasi ta, nos no a mustra miedu ningun momento so, pasobra ku eigenlijk e problema na Aruba ta ta hopi grandi. I pa skapa e pueblo, pa skapa bidanan di hende akinan na Aruba nos mester a hasi hasi asina. El a bai bon. El a bai bon den sentido ku nos por a negoshá. E negosiashon a tuma hopi tempu, ups en downs en ups en downs. Na fin di dia nos a haya plaka presta. Nos a haya el e presta na 0% inisialmente, ku e kondishon ku na 2023 tin un akuerdo riba mesa. Na 2023 kosnan ta bayendo hopi mihó na Aruba i Hulanda kier a pusha e medi e kondishonnan drakóniko ku el a pone durante pandemia, kier a pone nan bèk riba mesa. Pero no ta tin nesesidat, i nos a splika nan esei. Un ta pasobra e temp ei bo por a bin kuné ke men ku awor tin ku sigui. Wak e situashon awor. Nos a saka Aruba for di e pandemia, nos a asta krea espasio finansiero. Ke men e e preshon ku bo tin ku pone, nos a mustra bo ku bo no mester pone preshon pa nos kumpli. Nos ta kumpli simplemente pasobra nos a palabrá ku nos ta kumpli. Pasobra ta importante pa Aruba. Anto esei a medio tarda un poko, nos no a sali na otro, nos sali afó na dia 10 di òktober 2023, ku ta e fecha ku nos mester a yega na otro. Pues e ora ata nan a hisa un bute rente riba nos atrobe, 6.9%. Mi ta bisa, kon bo sa aseptá un kos asina? Nos ta bisa pasobra boso kondishonnan no ta benefisiá pais Aruba. Bo kier hinka nos den un rijkswet Meskos Kòrsou ku Sint Maarten, ku no a traha pa Kòrsou ku Sint Maarten. Tin evaluashonnan hasí dor di propio gobièrnu hulandes ku ta bisa ku e Rijkswet di Kòrsou ku Sint Maarten a stroba e paisnan pa desaroyá sosioekonomikamente. Aruba tin un desaroyo sosioekonomikamente. Awor por ke mi kibra esei tambe? No. Ke men nos a mustra nan ku echos ku loke ku nan tabata eksigí nos no por duna nan. I na aprel dje aña aki, seis luna despues, sinku luna despues, nos a keda kla i nos a yega na un akuerdo preliminar. E interes a baha kaba na 5.1% i awor aki nos ta na mesa pa bah'é na 3.4%. Negosiashonnan ta bayendo bon, nos no ta kla ainda. E meta ta pa keda kla uno di mei. Klaro, awor tin un elekshon entre medio, nos elekshon mester ta te na yüni, pues ora ku tin algu konkreto, awor aki na mesa delegashon di Aruba ta na Hulanda ta negoshá. Ora ku tin algu konkreto nos lo presentá esei na Parlamento i e gobièrnu nobo ta esun ku tin ku tuma desishonnan riba dje. Pero e ta bayendo bon. Kon difísil Evelyn ta pa goberná den un koalishon? Por lo general un partido chikito ora e ta suma su mes na e partido grandi e tendensia pa pensa ku e poder ta den e partido chikito i maneho di esei ta hopi difísil pasobra al fin i al kabo Na final di dia kada partido ta riba nan mes pa loke ta elekshon i votonan. Kon a manehá esei? Bo ta sinti ku tòg por a kaba ful e gobièrnu komo koalishon i kiko por a stroba esei? Bon, honestamente ta duel mi ku gobièrnu kai promé ku tempu. Mi deseo lo tabata ta pa el a keda te na yüni otro aña ora ta tin elekshon, pasobra tin hopi trabou pa hasi. Aruba ta stabil, Aruba ta e pais mas stabil den Reino i Ta duel mi pa wak esey cuminsa tambaleá na momento cu un gobierno ta cay. Mi no ta ta kier esey pa Aruba. Kere mi, ora cu bo ta stabil manera Aruba ta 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 duna bo hopi leverage ora bo ta negocia. No solamente cu Hulanda, pero ora bo ta na Merca, ora bo ta na Nacionnan Uní. Anto, bo sa, pa pa motibonan di politica interno esey ta e ta kibra un poco na estabilidad, esey ta duel mi. Traha den un koalishon, ami no konosé otro. Tur dos mi gobièrnunan ku a liderá ta otro koalishon. E no ta fásil, e no ta fásil. Mi ta imaginá mi ku si bo tin un gobièrnu ku ta bo partido so, e lo ta mas fásil. Pasobra ku semper tin diferensia di opinion, nos tur ta hende, hendenan por wak kos diferente. Pero den nos partido nos tin un forma kon pa nos atendé ku e kosnan aki. I nan no ta kosnan ku ta bira públiko. Nan ta kosnan, bo ta papia ku otro, bo ta wak kiko ta kiko, bo no ta bin ku eksigensianan ku bo sa ku ta kuestion di pone preshon, pasobra eigenlijk si bo wak e bon, si bo tin un partido ku tin un un partido so den gobièrnu di djesun asiento, ta kada djesun parlamentario tin e yabi. Pero esei no ta e mentalidat di e parlamentarionan di mep òf e ministernan di mep òf e kandidatonan di mep. Dus den e sentido mi ta kere ku lo ta mas fásil. Pero pueblo a pidi un koalishon i nos a duna pueblo e koalishon. I kòrda Rafael, e promé koalishon na 2017 un ta nos a gana no. Ta avp a gana elekshon, nos a sali un poko mas abou kuné, pero nan a indiká ku nan no ke traha den koalishon. Anto ora e apelashon wòrdu hasi na nos i nos a bisa nos sí ta dispuesto pa forma un koalishon, pasobra pueblo a pidi un koalishon. Nos tin ku pensa tambe ku Aruba konosé shete koalishon desde aña 86, shete. Un so a wanta kompleto, esei ta esun di 93 ku Nel Oduber a liderá su promé koalishon. E so a wanta kompleto. Tur e otro seisnan a kai promé ku Kon difísil e ta pa. E ta mustra ku e no ta fásil pa wanta, siendo ku si ta un gobièrnu di un partido so, el a wanta. Ke men, mi ta kere esei ta tipifiká pa Aruba. Pero, atrobe, ami, mi no konosé diferente, si pueblo awor aki nan bisa ku ta bin un koalishon atrobe i toká mi e honor di liderá, lo mi hasié un biaha mas. Korekto. Esaki ta bo programa Al Caso, manera bo spua, nos ta entrevistando Prome Minister señora Evelyn Wever-Croes, nos ta bin mesora. Nos ta sigui pues cu e entrevista cu Prome Minister señora Evelyn Wever-Croes y e pregunta cu nos tin sigur e generacion nobo, nos ta mirando sigur partido avp a haci un cambio grandi, ta pone como lijsttrekker un hoben di apenas 28 aña y ta duna e prome paso pa loke ta e kambio generashonal den un manera abrupto nos por bisa, pero esei ta nan estrategia. I mi ke puntra Evelyn tambe pa kon e kambio aki, kon e ta mira e kambio sigur den kon famia tabata vota tradishonalmente i kon poko poko e hobennan ta kier separá di e format ei. Kon abo por adresá esei, Evelyn? Bon, mi ta kere e voto generashonal manera ántes nos tabata kustumá, ku pasobra e mayornan ta vota un manera e yunan ta vota un manera. Bo ta weta ku esei no ta e kaso mas. Loke ku ami lo no bisa ku un voto generashonal den den regla ta algu malu. Mi duna mi mes un ehèmpel, ora ku ami por a bai vota promé biaha, apesar di e pensamentu di mi mayornan, Mi tabata tin e libertat di wak pa ken pa vota. Mi ta kòrda kla kla ku mi a haya un karchi e tempu einanan di e tempu ei Henny Eman komo lider di avp. Anto e ta e ta adresá na mi no komo un promé bia ku mi ta bai vota. Promé mi a pensa dikon e sa tur esaki di mi pero bueno despues mi a komprondé. Anto e e ta un approach bèrdat mas personal. Anto e ora mi di laga mi bai buska mas informashon di e persona, di su partido, di su forma di pensa. I mi a haya espasio pa mi hasi esei. Mi a hasi el, anto na final mi a yega na e mesun partido ku mi famia semper a vota p'e. Pero esei no ke men ku mi a hasi el komo algo malo, mi a hasi el puramente di mi propio boluntat. Mi a evaluá, mi konosé e ora e kandidatonan prinsipal, esei tabata e aña ku Betico Croes tabata lider ainda di partido mep, i mi a konosé Henny Eman i e no inspirá mi konfiansa at all. Su carta ta bunita, pero den realidad e presentacion ta contrario totalmente. Y si m'a purba volg nan mas hopi, mi di no, e no ta sincero e forma con e ta hiba e politica. Dus mi por a saca mi conclusion e momento eynan. Kimen mi no ta bisa cu voto generacional den regla ta algo malo. Loke cu no ta bon ta si nos ta forsa nos hobennan vota un tal manera pasobra nos kier forsa nan. Esey nos no mester haci. Y hobennan no mester laga nan worde forsa. Un hoben ku hasi diesocho aña ta haya sierto derechonan. I den kaso ku bo haya derechonan, hasi bon uso di dje. Buska informashon i vota tambe, hasi uso di bo derecho di voto. Mi ta weita tambe ku hobennan ta biniendo mas i mas den politika. Den nos, riba nos lista nos tin algun hoben prominente. Mi ta hopi, hopi orguyoso di nos lista, un kombinashon di eksperiencia ku bo tin mester pa goberná un pais ku e karanan nobo, e sanger nobo, ku potensial pa tuma over dentro di poko, pasobra nos tur mester hala un banda sierto momento pa e hóbennan tuma over, pero na un forma responsabel, na un forma di un traspaso debido, pasobra gobernashon di un pais no ta wega, no ta awe mi ta un, mañan mi ta 29, no ta asina e kos ta bai. Bo ta bai di un pa 29 ku un transishon, bo ta prepará bo hóbennan ku un transishon. I mi ta hopi orguyoso di e hóbennan riba nos lista. I mi ta mira tambe ku e voto di e hubentut, a voto di di esunnan hóben, ta esunnan ku ta determinante. Nos penshonadonan tambe, pero nos hóbennan tambe tin un vos hopi grandi kinan. Dus p'esei ta hopi importante ku nan ta partisipá mas i mas. I si tin algu ku mi ke laga komo legado, tin algun kos ku mi ke laga komo legado, pero en general ta ku mi ta inspirá e hóbennan den polítika pasobra mi a demostrá ku bo por hasi polítika na un otro forma. Bo por ta studiá ku un karera ku mi a laga atras pa mi drenta den polítika. Bo por tin famia ku yu chikito, ku mi yunan tabata tarma drenta den polítika. I bo por bai den politica y logra cosnan grandi hibando un nivel di politica aceptabel, sin cu bo tin cu recuri na politica di riool, di insulto, cu e cosnan ey. Anto esey mi ta spera ta un un inspiracion. Y mi tin cu bisa cu hopi di e hobennan cu mi a papia cu nan pa subi nos lista, algun tabata cla awo caba, otronan a pidi pa nan pa e siguiente lista, nan ta wak esey, nan ta bisa no, boso mustra nos cu politica por bay na un otro forma tambe y esey mi ta contento. Por bisa, Evelyn, cu practicamente e e polarisacion cu Aruba conoce den bo mandato esey a haya un cambio completo. Bo por atribui esey como ser femenino, pero sigur ami kier atribuye tambe na bo forma, bo forma y bo caracter con pa atende cu gobernacion. Con, kico mas bo por agrega na e parti especifico? Mi ta kere, mi ta kere, berdad mi ta kere cu nos como hende muher ta trece otro cualidades na mesa. Nos tin e, e, e tendencia di scucha mas prome cu duna nos opinion. Nos, nos tin bia por ta mas empatico, nos ta comprende, no solamente nos, nos ta purba comprende, pero nos ta purba hinca nos mes den e zapato di e otro persona. Mi tin cu bisa cu esey ta locual cu a yuda mi hopi durante di pandemia. Manera bo sa, mi ta kere mi tabata e minister cu a haya mas manifestacion, of e gobierno cu a haya mas manifestacion dilanti bestuurskantoor e temponan ey. Y bo wak bo, nos a keda na mesa semper cu sindicatonan. Ultimo nos a yega na un acuerdo cu sindicatonan, nos tin reunionnan regular periodicamente cu otro, tambe cu gremio comercial. Bo no ta di acuerdo tur ora, pero basta bo sa cu bo por haya otro na mesa, cu e momento di sinta na mesa ta yega y bo por trece bo punto dilanti y bo por bisa flat, bo sa stret, ey, esey si mi no a gusta di bo, pero ok, ban wak con nos ta adres'e pa un siguiente biaha. E e e e posibilidad di wanta liñanan di comunicacion habri ta locual cu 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 a yuda mi hopi y mi ta kere cu a yuda tambe cu Aruba a recupera mas lihe di e pandemia pasobra e e comunicacion constante cu pueblo tur anochi shetor splica kico ta pasando, kico ta bay pasa, kico nos tin cu haci, tene tur hende trankil ku nos por kontrolá e kos kinan si nos tene nos mes na palabrashon. Esei a yuda hopi pa Aruba por a rekuperá lihé. Totalmente. Te awe ainda esei ta wòrdu menshoná. Aruba ta un ehèmpel eksitoso den den nos region i den mundu pa ku e maneho di pandemia i e forma di komuniká tabata hopi importante. I esei mi ta kere komo hende muher mi ta trese na mes i mi ta purba di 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 Apliké mas tantu posibel. Klaro, tin biaha bo ta pèrdè pasenshi, pero bo tin ku djis hala rosea i kòrda ku kada ken ta sintá na un mesa einanan ku un interes. I bo tin ku respetá e interes di ken ku bo ta sintá na mesa kuné, pasobra ku sindikato no ta bin pa hasi fastio, sindikato ta bin pasobra nan tin un interes di nan miembronan na pecho. Aun ta tur ora bo ta alineá ku e e ta alineá ku e interes di gobièrnu, pero bo tin ku zòrg si pa bo yega na un punto. Dus e e kompromiso ku konstantemente bo tin ku buska den tur kos, si no ta konfrontashon so bo tin. Un di e diferensia ku ami por a opservá tabata ku den pasado e lider, e liderato ta haña krítika, pero no ta respondé na e krítikanan. Sinembargo, mi por a nota ku den bo persona Kritikanan ta bai den bo direkshon i tabata duna respuesta. Sí. Kisas no ta respuesta ku bo kier, pero bo ta haña un kontesta. Anto mi ta kere tòg esei ta un parti di rèspèt ku ku sigur ku esun ku ta lansa e kritika ta haña atenshon tòg pa loke e ta eksponé. Definitivamente. Sí. Mi mi tin mi tin un pensamentu, un mòto den mi bida ku si si mi haña un kritika ku ta bèrdat, Mi tin ku siña di dje. Mi por rabia. E por bin hopi disrespectful, e por bin hasi hopi doló, e por ta hopi insulti, pero si e ta bèrdat, mi no por rabia. Mi tin ku siña di dje, mi tin ku wak si ta algu ku mi ta hasi fout òf ku mi tin ku kambia, kiko a bai fout. I si algu a bai fout, bo tin ku atmití ku el a bai fout. Pasobra ku bo no ta tapa solo ku un dede mas awendia. Si e krítika bin anto e no ta fundá, anto e ora mi ta mi ta kontestá i mi ta bisa, no, esaki ta e pruebanan òf esaki ta loke a pasa. Ya, si e kritika bin e no ta e no ta fundá i e ta hopi falta di rèspèt, tin biaha mi no ta mi no ta rekurí na e e nivelnan ei, pero bo tin ku atendé ku kritika, pasobra ku prinsipalmente si bo ta aspirá di goberná un pais, kaminda ku bo ta goberná tur hende den e pais, bo tin ku skucha, bo tin ku wak kiko ta biba i kritika ta parti di dje. Sigur. E parti ku a karakterisá bo maneho sigur ta ekonomia. Nos ta wak ku pandemia a prometé práktikamente ku Aruba lo a kai den un abismo i ku loke ta spera nos ta lo peor. Sin embargo, a sosodé lo kontrario. Mi ta kere aña 2023 ta e mihó aña by now. For di Status Aparte pa awor economicamente. Kico ta e formula? Kico a formula pa un aña asina exitoso? Y con ta plania pa e añanan venidero? Nos nos forsa emprendedor di Aruba ta grandi y e forsa di resiliencia tambe. Loke nos mester haci ta canalisa e energia positivo, canalisa e oportunidadnan, canalisa e e y facilita e posibilidad pa comercio por a florece. Y comercio ta sumamente satisfecho na e momento aki, sumamente agradecido, pasobra berdad, manera bo ta bisa, 2023 ta un aña record, 2024 no mes halto cu 2023, pero na un nivel cu tur hende bisa esaki nos por handle, ta bon, ta bon mes cu el a stabilisa un poco, pasobra si e sigui crece mucho hopi, e nos, e no e no ta mucho, e no ta bon. Dus mi ta mi ta aprecia esey, hopi dialogo Rafael, scucha kico ta biba y mi ta kere comercio a realisa cu ora cu gobierno a sali pa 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 yuda comercio durante pandemia, comercio a realisa e cos ki ta nos dos tin cu haci. No ta comercio so y no ta gobierno so, e ta algo cu bo ta haci hunto. Y den e periodo, den ultimo lunanan aki nos ta den hopi negociacion y consulta constantemente. I pa mira, ora ku bo tin ku tuma sierto desishonnan, ki impakto e tin pa komersio, ki impakto e tin pa bo gremio sindikal. Anto bo ta tuma e desishon despues di a konsultá. Pues e e e fórmula konsultativo ei ta lokual ku ta yudando hopi. E pero no no nos tin un komersio hopi emprendedor na Aruba, hopi kreativo i i ku un forsa enorme pa pa hiba e pais aki padilanti. Ami ta apresiá esei i p'esei pa nos nan ta un stakeholder hopi importante. Ku mas i mas nos ta sinta na mesa i nos ta dialogá. E nos diálogo di último temponan ta mas bien kon pa diversifiká nos ekonomia. Pasobra awor akinan nos ta hopi orientá riba turismo i nos no kier sigui den e modelo ei. Nos kier kambia nos modelo turístiko pa un modelo di un impakto mas abou pero ku un balor mas haltu. Pa bo hasi esei bo tin ku diversifiká, sí, bo tin ku bin ku otro fuentenan di ekonomia, prinsipalmente pa nos hóbennan. Pasobra nos tin hopi hóben, emprendedor, tambe kreativo, hóbennan studiando den eksterior, ku eigentlik no ta haya un trabou òf un oportunidat na Aruba pasobra nos no tin e desaroyonan ei. I esei ta loke nos kier, desaroyá mas den energia, den den teknologia, den den agrikultura ta un di nan. Ya hasta e sektor kreativo ta wòrdu menshoná komo un potensial pa Aruba. Mester nan ta kosnan ku nos tin ku bai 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 invertí den dje pa asina krea mas oportunidat ekonómiko pa nos propio hóbennan, nos yunan di tera, ku ta kinan kaba i e otronan ku tin ku bin ainda. Uno sigur mi no ke laga for ta nos grandinan. Evelyn, varios biaha semper mi ta bisa esei den programa. Hopi pensionado ta wak e programa e ta bisa mi, ora mi topa nan mi sa, Rafael, ku ora bisa ku e penshon no ta yega. E kosto di bida a subi, no solamente na Aruba, henter mundu kosto di bida a subi. Kon realmente por bai mitigá? Kiko ta kiko boso tin komo planning si si boso bini bèk den gobièrnu? Kon bo ta kere por atendé e parti asina importante ku ta e kosto di bida pa por mehorá e kalidat di bida pa esnan di ménos rekurso? Bon, riba dos área. Uno ta e kosto di bida mes i otro ta e forsa di kompra. Pa loke ta kosto di bida, lamentablemente gobièrnu no tin un papel primordial den kosto di bida pasobra nos ta importá práktikamente tur kos. Ke men promé solushon ta nos produsí mas nos mes pasobra no ta dependé di importashon. Loke sí bo tin ku importá, nos ta den diálogo ku komersio pa nos yuda kon nos por baha nan gastu di transporte. Pasobra, por ehèmpel, nos ta kier a baha sierto invoerrechten riba produkto, pero e prijs no a baha. E ora nos ta papia ku komersio, bisa no, pero mester di mas. Anto e ora nos ta awor aki nan evaluando pa inverti den nos propio transporte di por ehèmpel Colombia pa Aruba. Hopi produkto ta sali di Colombia bai te Miami, Florida pa bin Aruba. Siendo ku si bo tine direkto e gastunan ta baha. Des na maneranan asina, ya, hopi mas out of the box pa baha e kosto di bida, amplia kanasta básiko ku mas produkto saludabel i kontrolá e preisnan riba dje. Importá karni, karni porko i galiña for di Colombia, esei si ta un Memorandum of Understanding ku nos ta kasi kla pa firma kaba. E ora nan ta bin hopi mas barata. Ke mester nan ta pa kosto di bida algun idea. Pero pa forsa di kompra bo tin ku hasi algu tambe. I pa penshonadonan den e ultimo shete añanan aki nos a oumentá e penshun ya, si bo konta e fin di aña aki tambe, sinku biaha. Den e shete añanan aki el a subi ku mas ku kuatroshen florin. I esei ta shete aña ku tabata difísil. Claro. No? Shete aña den kual ta tin momento nos a pensa e fondo ta bai survive òf e no ta survive. Imaginá bo e ora e añanan nos dilanti. E lo sigui oumentá, pero ku inkrementonan mas grandi, pero na forma responsabel. Dus no demasiado grandi, pasobra esei ta kibra e fondo, pero sí sigui oumentá. Lo subi kuatshen florin den último shete aña, wèl, awor aki nan lo bai subi mas den e añanan nos dilanti. E ta dependé kon e fondo ta generá su entradanan, e ta dependé tambe kiko ta e fondo ku gobièrnu tin, pasobra bo tin e instrumento di reparatietoeslag ku bo por usa tambe pa bo hisa e suma ku e penshonadonan ta haya i asina poko poko perkurá pa nos yega na lokual ku ta e nivel ku e penshonado tin mester. Nos a hasi un estudio ku a identifiká komo 32 diferente konstelashon di famia. Pasobra unda tur penshonado ta meskos. Tin penshonado ku ta pareha kasá ku ta biba huntu, nan tin un nivel di gastu. Bo tin penshonado ku biba nan so, nan so ta paga e hür, ta otro nivel di gastu. Bo tin penshonado ku ta nan so pero ta biba na kas di yu. Asina bo tin diferente konstelashon, anto pa kada un ta bai bin e ora un tipo di supsidio pa nan por yega e suma ku nan tin mester pa anan den nan situashon por sobrebibí. Si bo ta biba na kas di famia, anto e ora e gastunan ta wòrdu kompartí ku mas hende. Si bo ta biba bo so, e gastunan ta mas haltu. Kimen e ta dependé di e 32 diferente konstelashonnan kon ta bai yuda e ora ku un supsidio di entrada. Ya e estudionan ei ta wòrdu hasí. E ta na analogia di loke a wòrdu hasí na Boneiru i e nos ta nos ta ferwagt e resultadonan komienso di otro aña. Elekshon lo tabata yüni 2025, el a adelantá, pero si no nos lo tabata kla na tempu. Nos ta pafó di tempu kaba, Evelyn, mi kier a gradisí bo pa bo por a kompartí e tempu aki ku nos na Al Caso. Mi ta laga e kamara di Telearuba pa bo, pa bo por dispidí e invitá bo votadornan. Bon, mi ke gradisí bo, Rafael, pa e oportunidat i mi kier gradisí tambe tur esnan ku durante di e periodo aki a sostené nos. Elekshon ta dilanti porta i di kinan mi ta invitá bo un biaha mas hasi uso di bo derecho di voto pasobra ta hopi importante. Un voto pa Partido Movimento Electoral di Pueblo ta un voto pa e stabilidat di nos pais, pa e prosperidat di nos pais i pa bo felisidat. Mi ta konta ku bo voto dia seis di desèmber. Di e forma aki nos ta yega final di nos programa i sigur invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha cu Dios kier.